ubu ni saa 10 n'igice ku isaha mpuzamakungu ya GMT, isaa 12 n'igice mu Rwanda no mu Burundi. Muri kumwe na Nina Iradukunda. Ndabahaye mwiriwe n'ikaze bakunzi ba BBC Gahuza Miryango. Izi ni ingingo z'amakuru yo ku munsi wa gatatu itariki 1 z'ukwicumi mu 2025. Urubanza rwo gupfa rwari ruciriwe Joseph Kabila yahoze ari perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rwatumye abamushigikiye bavuga ko ari kubera imvo za politike. Twabyakiriye ko umwanzuro wa politike udafite ahuriye n'amategeko, ariko ntabwo byadutunguye. Ku munsi wa mbere mu gihugu cya Luxembourg hamuritswe ireresi ivuga ku myaka 30 umurundikazi Barankitse Marguerite yashinze ikigo Maison Shalom amaze akora ibikorwa by'ubugiraneza mu Burundi no mu Rwanda. Tubafitiye n'ikiganiro c'abagore, aya makuru ahagarariwe na Jacques Nitegeka. Idoni mukanya Prudence Ngiyumva aje gudusomera yavugwa ku isi. Umuryango mpuzamahanga utabara imbabare Croix Rouge uravuga ko wagombye guhagarika by'agateganyo ibikorwa byawo mu mujyi wa Gaza kubera ibitero bya Israel bikabije umurego. Croix Rouge yavuze ko abanyapalestine babarirwa mu bihumbi bugarijwe n'amage ateye ubwoba mu gihe ibisasu bya bombe bikomeje kuhamishwa. Abantu bagera kuri 41 bishwe kuri uyu wa gatatu, benshi baguye i Gaza. Minisitiri w'ingabo za Israel aravuga ko abaturage bafite amahirwe ya nyuma yo guhungira mu majyepfo. Yavuze ko ibi bitero ngo bigamije kugota abarwanyi ba Hamas i Gaza. Abayobozi ba Hamas ntibarasubiza igitekerezo cy'umugambi wa Perezida Donald Trump ugamije kurangiza intambara. Hagati aho abategetsi mu Budage baravuga ko bataye muri yombi abagabo batatu i Berlin bakekwaho gukorera umutwe wa Hamas. Abashinjacyaha baravuga ko abo bagabo bagize uruhare mu gushaka intwaro n'ibirwanisho byakoreshejwe na Hamas mu kwibasira ibigo by'abayahudi cyangwa abanyayisiraheli mu Budage. Itangazamakuru mu Budage riri kuvuga ko abakora iperereza munyihanganire ku bikorwa by'iterabwoba bafashe icyemezo cyo gufata abakekwa nyuma yo kubagenzura igihe abo bagabo bajyaga guhura mu guhererekanya intwaro kuri uyu wa gatatu. Umunyapolitiki utavuga rumwe na leta muri Afurika y'Epfo Julius Malema yahamijwe ibyaha 5 bifitanye isano no kurasa imbunda. Uyu munyapolitiki ukunze guteza impagarara yashinjwaga kurasa muri 2018 mu gihe cy'isabukuru y'ishyaka rye riharanira ubwisanzure mu bukungu Economic Freedom Fighters EFF mu mpine. Urubanza rwo kumukatira ruzaba ku itariki ya 23 z'ukwa mbere. Wamucungiraga umutekano ariko Adrian Sinman yagizwe umwere. Inkuru ya Mayeni Jones muragezwaho na Yvette Kabatesi. Avugira hanze y'urukiko, Julius Malema yasaga n'ushotorana. Yise perezida uriho umunyagitugu, yemeza ko kuba uwamucungiraga umutekano yagizwe umwere bifitanye isano nuko afite uruhu rwera. Yahamijwe ibyaha 5 birimo gukoresha intwaro ahantu nyabagendwa no gushyira mu kaga abantu n'ibintu. Mu myaka 7 ishize nibwo yarashe ari mu ruhame rw'abantu. Yongeye gushimangira ko gukurikiranwa mu butabera bifitanye isano n'impamvu za politike, abyita ko ari nko kugerageza guhosha ubuyobozi bwa Trump. Perezida wa Amerika yigeze gukoresha amagambo akarishye ya Malema, yemeza ko hari umugambi wo gutsemba abazungu bo muri Afurika y'Epfo no gushaka urwitwazo rwo guhagarika imfashanyo kuri icyo gihugu. Abantu bagera kuri 36 bapfuye, abandi barenga 200 bakomereka igihe inkingi z'ibikoresho by'ubwubatsi zahirimaga ku rusengero muri Ethiopia. Iyi mpanuka yabaye kuri uyu wa gatatu mu gitondo mu mujyi uri mu birometero 70 uvuye mu murwa mukuru Addis Ababa, aho abantu bari mu ngendo zifitanye isano n'ukwemera bari bateraniye mu birori ngarukamwaka. Amashusho yashyizwe kuri internet arasa n'ayerekana inkingi z'ibiti ziri hasi ahabereye impanuka. Abategetsi bo muri aka karere bafite ubwoba ko umubare w'abapfuye uri buzamuke kuko benshi baracyagotewe mu byasenyutse. Impanuka zifitanye isano n'ibikorwa by'ubwubatsi ziba kenshi muri Ethiopia, aho amabwiriza agenga ubwirinzi asa n'atabaho. Aya ni amakuru ya BBC. BBC yavuganye n'abasivile bari mu burengerazuba bw'umujyi wa El Fasher muri Sudani, basobanura impfu n'isenywa ry'ibikorwa bikorwa mu mirwano ikaze yo guhatanira ubugenzuzi bw'uyu mujyi
abasivile bagera ku 300,000 bakaba bagoteweyo. Abagera kuri 1/2 biravugwa ko ari abana. Mu byumweru bya vuba biheruka, abarwanyi b'umutwe wa Rapid Support Forces bateye intambwe ku rugamba, bizera gusimbura ingabo za Sudani bagakomeza ibirindiro byabo muri iyi ntambara y'umwiryane yashegeshe igihugu. Inkuru ya Barbara Plate muragezwaho na Jean Claude Mwambutsa. Abasivile bagoteye mu mujyi wa El Fasher bahanganye n'ikibazo cy'ibura ry'ibiribwa kandi barakisukwaho n'ibisasu biremereye uko abarwanyi b'umutwe wa RSF bagenda basatira aka gace. Umwana w'umuhungu w'imyaka 13 warashwe mu rufaya rw'amasasu yari yuzuyeho ibisigazwa by'ibisasu byasandaye, ariko umubyeyi we akavuga ko adashobora kumubonera ubutabazi akeneye. Undi mugore ukiri muto ufite ibikomere byatangiye kubora ku kuguru yavuze ko umwana we adashobora kumubonera ibyo kumugaburira kandi ngo nta nazi uko byagendekeye umugabo we nyuma y'igisasu kiremereye barashweho cyatumye amara iminsi 5 arambaraye mu muhanda nta butabazi. Mu byumweru bishize umutwe wa RSF wakomeje kungikanya insinzi mu rugamba rwo kwigarurira umujyi wa El Fasher wose. Imirwano ikaba yaratijwe umurindi n'indege za drone. Uyu mutwe ukaba ukomeje kotsa igitutu agace gafitwe n'ingabo za leta hafi y'ikibuga cy'indege. Abanyapolitike bo mu ishyaka ry'abarepublikani n'abademokrate muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakomeje kwitana ba mwana ku kibazo cy'ifunga ry'ibikorwa bya guverinoma ryateye abakozi 100,000 b'abanyamerika kuva ku kazi nta bwishyu. Umuyobozi w'abademokrate Hakeem Jeffries yakoresheje ibiganiro by'amakuru y'ibya mu gitondo ashinja abarepublikani gutera guverinoma gufunga kubera kwanga gutanga ingengo y'imari mu rwego rw'ubuzima ku banyamerika badafite amikoro. Vice Perezida J.D. Vance yatanze impuruza ku bagenzi bakora ingendo zo mu ndege kwitegura gukerererwa nubwo abakora mu rwego rwo kugenzura ingendo z'indege bafatwa nk'abakozi b'ingenzi kandi bakomeje akazi. Amashami ya guverinoma yose yafunze ndetse benshi mu bakozi b'amaparike ya leta bahagaritswe ku kazi. Nina urakoze Pidasengeye yumva kuri ayo makuru. Amakuru ku buryo burambuye tuyahere muri Kongo. Ku munsi w'ejo sentare ya gisirikare muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yahamije wahoze ari umukuru w'igihugu Joseph Kabila ivyaha byo mu ntambara hamwe no kugambanira igihugu icimuha igihano cy'urupfu atari hari. Yagirijwe gukorana n'umugwi wa M23, umugwi wafashe ibice binini mu buseruko bw'igihugu. Abashigikiye Kabila bavuga ko ari urubanza rw'imvo za politike. Joseph Kabila yaramaze imyaka 2 yarahunze igihugu, yasubiye Goma mu kwezi kwa 5 k'uyu mwaka, ariko ubu nta uzi neza yaherereye. Twashatse kumenya ingene iyo ngingo yakiriwe, maze mvugana na Moise Nyarugabo wo mwishaka SD Goma riri mu ihuriro ry'imigambwe rya FCC riyobowe na Joseph Kabila. Twabyakiriye nko umwanzuro wa politike udafite ahuriye n'amategeko, ariko ntabwo byadutunguye kuko iriya leta ntabwo yubahiriza amategeko. No muri ya rubanza nta kintu na kimwe bagaragaje cyerekana ko ibyo barega uwahoze ari Perezida Joseph Kabila yabikoze. Leta imushinja ko yabonanye n'abakomanda ba M23 bakaba barabonaniye Bukavu n'Igoma, nico bashingiraho, kandi muri uwo mubonano yarahaye ikiganiro abamenyesha amakuru. Mwebwe se mushingira kuki ko rubanza ari kwa ngondagonde? Ijambo rya mbere, kubonana n'abayobozi ba AFC M23 ntabwo ari icyaha, nta tegeko na rimwe rya Kongo ribihana. Ikibigaragaza nuko Tshisekedi n'abantu be babonana nabo. None se ari amanama bakorera Doha bayakorana batabonanye? Ko ziriya delegation Tshisekedi yohereje Doha n'ahandi ko batarazicura urubanza rwo gupfa kandi zarabonanye n'abayobozi ba AFC M23. Icya kabiri, icyo Perezida Kabila yakoze ni ukujigoma ni Bukavu. Igoma ni Bukavu ni muri Kongo. Rero Nord Kivu yose na Sud Kivu hari miliyoni z'abakongomani bahatuye. Abo se ko bo bataracirwa urubanza nabo ko batuye muri territoire iyoborwa na AFC M23. Icya gatatu, hari abashitsi bava mu isi yose baza kubona abayobozi ba AFC M23 barimo umuryango w'abibumbye UN, bava New York cyangwa bava Kinshasa, barimo Bintou Keita n'abandi. Hari abandi b'iyindi miryango, ndetse hari nk'abapadiri n'abapasiteri bavuye Kinshasa abashakaga gukoresha inama y'amahoro. Abasenyeri nabo baraje barababona.
abo bose ko badacirwa urubanza kubera iki Perezida Kabila kugera kuri Goma ni Bukavu byaba icyaha cyo gucirwa urubanza rwo gupfa? urwo rubanza yaciriwe rwo gupfa adahari ubuse mugiye kubikoraho iki? Twe ntacyo tubikoraho kuko n'ubundi twari tubizi ko urubanza uko barutangiye bajyaga mu mazu ye gushakisha ibyo bamurega barabibura, bamukuraho ubudahangarwa adahari bitajyanye n'amategeko kugeza batangiye urubanza, ejo bararushoje bamukatira rwo gupfa. Twe nta kindi twakora, nibo bafite ibyo gukora. Twebwe ni ukuvuga gusa ko ibyo bamurega byose ari ibinyoma. Iyo bavuga ngo niwe uyoboye umutwe wa AFC M23 nta kimenyetso na kimwe kibyemeza, nta cyemezo na kimwe berekanye, nta nama ya politike berekanye, nta rwandiko, nta video, nta telefone, bari bavuze ko ari we ufinansa uwo mutwe, bavuga ko bazazana abahamya ndetse n'ibimenyetso by'amakonti ya banki, nta na kimwe bagaragaje. Kuvuga gusa ngo baramubonye Goma, ntabwo yaje Goma yihishe. Bavuze ko yakoze amanama ngo yahita majoro, nanjye nari mpari, nari nyarimo. Ni amanama yakoranye n'abanyamadini, n'abadamu, abamama, n'abasore, n'abacuruzi, abigisha ba universite n'izindi ngeri n'izindi nzego z'abaturage bo muri utwo duce. Izo nimba arizo nama Kinshasa yita inama za leta majoro, noneho ni ukuvuga ngo urugamba bafite ko bararwana n'abaturage bo muri Nord Kivu na Sud Kivu. Mu miseze byavugwa ko Bwana Kabila yari Goma, ubuse ari hehe ko atashoboye kuboneka mu rubanza? Niyo yaje kuba ari Goma ntabwo yari kuboneka mu rubanza kuko byari bizwi ko bazamukatira urwo gupfa, kandi yaje kuba ahari ejo baramutaye muri yombi, baraye bamufunze, ntabwo yagombaga kubishyira ngo aborohereze. Kuko nabo bari abaca urubanza nabo nyine ari ukwirarira, nabo badashobora kuza ngo bazamufate Goma. Ariko aho ari ubu si ngombwa ku mpamvu z'umutekano, si ngombwa, ariko ntari Kinshasa. Uwo yari Moise Nyarugabo umugambwe SD Goma. Twashatse kumenya icyo abasesenguzi bavuga ku rubanza, abo ku ruhande rwa Kabila bavuga ko ari urubanza rwa politike, maze bagenzi bacu mu gisata ca BBC gitangaza amakuru mu Congereza BBC Newsday bavugana na Stephanie Waters, umuhinga mu by'akarere k'ibiyaga binini, akaba n'umushakashatsi mukuru mu kigo cyitwa South African Institute for International Affairs kijejwe iby'imigenderanire mpuzamakungu. Yavugana n'umunyamakuru wa BBC Newsday PRI, tangura mubwira ukuntu Joseph Kabila yavuye mu butegetsi. Hariho igitutu cy'akarere mpuzamahanga ndetse n'icy'imbere mu gihugu cyamuhatiraga kutiyamamaza mu matora yo mu mwaka w'ibihumbi 2018, kandi niko byaje kugenda. Cyakora yagiranye amasezerano na Perezida wa Repubulika uriho ubu Felix Tshisekedi. Benshi bemera ko amatora yo mu mwaka w'ibihumbi 2018 yatsinzwe na Martin Fayulu, ariko ibyayavuyemo biza kwemeza ugutsinda kwa Tshisekedi mu buryo bw'uburiganya, naho Joseph Kabila n'ishyaka rye bagira ubwiganze mu nteko ishinga amategeko. Uku kwishyira hamwe kwa Tshisekedi na Kabila kwaje kuzamba. Tshisekedi aza gushobora kwigarurira ubwiganze mu nteko ishinga amategeko, bishyira iherezo ku ruhare urwo ari rwo rwose rwa Kabila n'abanywanyi be mu butegetsi bw'igihugu. Umubano hagati ya Joseph Kabila na Felix Tshisekedi ubu umeze gute? Mu gihe kinini hagiye habaho ibibazo. Bamwe mu bagize umuryango wa Kabila batabwa muri yombi, Kabila atangira gutotezwa ndetse yamburwa n'abamucungiraga umutekano. Ibyo byabaye mu myaka mike yishize. Mu myaka 2 ishize Kabila yahisemo guhunga, asohoka mu gihugu ajya mu buhungiro. Bitavuze byanze bikunze ko ariko yabyifuzaga, ahubwo ndakeka ko kubera ko yabonye ko ashobora kuba adafite umutekano. Yaba we ndetse n'abanyapolitike bamuri hafi batangiye guhangana n'ibibazo byo mu rwego rw'ubutabera ku mpamvu zirimo ruswa n'izindi. Yaramaze imyaka 2 hanze y'igihugu, kandi umubano we na perezida ndetse n'uw'amashyaka yabo wakomeje kuba mubi cyane. Turumva ko nta munyamategeko umwunganira wari mu rukiko cyangwa se we ku giti cye. Ni kuki yabikoze gutyo? Ndakeka ko kuva bitangira ishyaka rya FCC rya Kabila ndetse nawe ubwe babonaga kuva bitangira ko ibirego byose byihishe inyuma y'impamvu za politike, bityo ko atagirira icyizere uru rubanza, bahitamo kutarwitaba. Ndakeka ko Joseph Kabila yahisemo kudasubira mu gihugu kubera ko yabonaga ko uru rubanza rudakurikije amategeko, ariko kandi yashoboraga no kugira impungenge z'uko yahita atabwa muri yombi, kandi koko niko byari
byari kugenda. kiriya gihano cy'urupfu ese gishobora gushyirwa mu bikorwa? Oya rwose ndakeka ko nta mpamvu yatuma Joseph Kabila asubira muri Kongo muri iki gihe kuko yaba asa n'uwishoye. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri ni uko igihano cy'urupfu cyamaze imyaka myinshi kidatangwa cyongeye gusubizwaho umwaka ushize, ahanini bisa no gutanga urugero kubera ibyaha by'ubugambanyi byaregwaga abasirikare ba leta biyungaga ku mutwe wa M23. Hashize imyaka 20 igihano cy'urupfu kidatangwa muri iki gihugu. Nkeka rero ko ari ikintu kifashishwa mu gutera ubwoba kurusha uko perezida yaba afite umugambi nyawo wo kwica abantu bakatiwe urwo gupfa. Ikindi twavuga nuko hari abandi bantu bo muri M23 AFC nabo bakatiwe urwo gupfa ku byaha bisa n'ibyo Kabila yarezwe. So where is Kabila now? Kabila aherereye hehe? He's in Southern Africa. Mu majyepfo ya Afrika. Uko mbizi igihe cye akimara hagati ya Zimbabwe na Afrika y'Epfo, agomba kuba afite inshuti muri ako karere k'amajyepfo, ariko nta byinshi tubiziho. Nagira nkosore gato aho mugenzi wacu Yvette Kabatesi yavuze ko hashize igihe muri Kongo hadatangwa igihano cy'urupfu. Yashatse kuvuga ko haheze igihe hadashigwa mu bikorwa igihano cy'urupfu. Muradutunga. Ni 11:46 muri studio za BBC i London. 11